السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لسيدنا محمد سيد الأنام ولسائر إخوانه الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم الكرام أجمعين. الفاتحة. لصاحب الإذن مولانا بالمدارس المساجد مؤسس نهضة الأوطان الشيخ محمد زين الدين بن عبد المجيد الأنصاري ولأصوله ولفروعه ولمحبيه. الفاتحة. لجميع العلماء الأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا وللنهضيين النهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. بسم الله. وعلى كل نيتنا وعلى كل نية صالحة في أمور الدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي، يا قيوم، لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. صدق الله وصدق رسوله، أما بعد. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita banyak mengucapkan Alhamdulillah wa syukurillah atas karunia, atas nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ojok tiang pelungguh, ojok keluarga, ojok bije jari, ojok bai baluq selapuq. Kalau kita pandai bersyukur, insya Allah nikmat itu akan terjaga, nikmat itu terpelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang disambung nikmat-nikmat dari dunia niki berlanjut lemaq di akhirat, dibalas kesyukuran kita dengan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah sopoq cara tiang pelungguh bersyukur, ya, kita gunakan nikmat itu, tekadu nikmat nike ojok saq solah-solah. Tekadu nikmat saq ticat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq teliteng ngaji, seger, Naen jengkut sehat. Dateng kadu leq lampaq ngaji. Ndaq kadu lalo boye penganten doang. Ya. Dateng kadu leq ngaji. Seger kentok. Kadu leq bedengah pengajian. Ndaq kadun dengah dangdut doang. Ndaq kadun dengah cilokaq doang. Seger penenteng tekadun serioq langan leq ngaji. Serioq Al-Qur'an. Seger apa tuh? Seger harte, lueq kepeng. Kadu kepeng niki siq ongkos pengojek leq ngaji. Ah, iye, syukuri nikmat Allah. Taq tican den. Sembih kelure doang. Tekadu nujuk saq solah. Soal saq aran te. Idup niki, manik Nabi, manik ulama, perlu ngaji, perlu nuntut ilmu, adeq naraq jari bekal idup. Adeq taon care pite bekel lueq-lueq jari sangot lemaq leq aher. Jari sangot leq dalem kubur. Lamun ndeq nuntut ilmu, ndeq taon care pite bekel te idup leq dalem kubur, bekel te idup leq akhirat lemaq. Ndeq taon care demit. Adeq maraq pelungguh. Sekedar dagang onyong. Sekedar dagang lembain. Sekedar dagang cumi tu peken. Perlu taon ilmu. Lamun ndeq taon ilmu, mut lalo retes-retes dagang tongkol, dagang cumi tu peken. Salaq sim tangsul siq dengan, aoq doang muni. Pire ajin cumi naq kaken sekilo? 50. Tebeng 50, angsul meq dengan malik 60. Ndeq meq tangsul ni bain, ini. Beketuan leq dengan semeli. Ndeq meq tangsul, angsul papuq 60, angsul 60 dengan rugi. Kembeq mun ndeq tao, ndeq noh nuntut ilmu, ndeq noh berajah, ayu rugi onyong. Rugi cumi. Ndeq noh berajah. Biaran kepeng 50. Laguq jarang dengan ndeq taon ruen kepeng, ya. Nggih. Timaq ndeq tao beritung kepeng, ya taon itung. Jarang. Laguq araq doang semelo. Araq doang. Lueqan sin ngangsul bikin ajin barang. Araq semelo. Jadi seset idup, gagal usahe lamun ndeq bedoe ilmu. Akhirat endah meno. Mele bahagie leq akhirat, laguq ndeq taon ilmu, ndeq tiniq kenaq. Retes-retes sembahyang, ndeq nuah berajah sembahyang. Nurut nengat dengan nongkiq-nongkiq. Nurut serioq dengan, ape aran? Sujud-sujud. Ndeq nuah lo ngaji. Ndeq kenaq jarin ibadah ni. Ya. Mun ndeq kenaq ibadah, lemaq dure-dure ibadah leq akhirat bundara. Aneh. Salaq doang. Bemanik ulama dalam kitab niki, "La tasihul ibadah illa bil ilmi wa bi kaifiyatiha." Ndeq sah ibadah kecuali dengan ilmu. Bahaya deh. Lamun ibadah ngarang-ngarang, bukan naq ngarang-ngarang laguq ndeq karena ilmu, salaq dan tetung. Aran deh. Salaq dan tetung lamun ngarang-ngarang. Coba-coba be mah mene mah, salaq. Ataupun kenaq pade doang. Jadi harus berdasarkan ilmu. La tasihul ibadah illa bil ilmi. Tidak sah ibadah itu kecuali dengan ilmu. Amun ndeq kenaq dan ibadah, apalagi lebih parah malik. Pegawean niki. Mun salaq kenaq doang, salaq lamun ndeq bedoe ilmu, apalagi ne salaq ini dalam hubungannya dengan ibadah. Hubungannya dengan yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, timbang makan amal ibadah belum timbang. Suruq maju dan sekeq. Maju, nih. Timbang. Amal solah, amal lengi. Timbang. Lamun beratan sesolah, selamet. Catet dengan si malaikat, oh, rajin sembahyang nih, rajin puase, rajin bezakat, rajin ngaji. Oh, araq dosene nih laguq mesaq. Dose sekecao dose. Beratan sesolah. Wa amma man saqulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatir radiyah. Barang siapa yang amalan ibadah baiknya lebih berat, maka selamatlah dia masuk surga dalam keadaan Allah ridho kepada dia. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Laguq lamun timbangan lengi lebih berat daripada sesolah, fa ummuhu hawiyah. Tetamaq ojok nerake. Nerake jari inaq. Nah, ni. Tekekep siq nerake. Sembahyang ndeq girang, puase ndeq mele, bereng peteng. Ini ndeq beratan saq lengi. Lamun beratan saq lengi jaq, temaq siq malaikat. Mbe mele jauq malaikat, nerake lain teh. Aduh. Ndaraq ado-ado, demak doang, oros. Ndaraq kena ado-ado lain. Ndeq tao tesogoq malaikat lemaq leq akhirat. Ndeq tao. Kena ndeq maraq mangkin. Toros montor siq polisi, bautlah ngeraos-raos. Nggih, burung toros. Mun lemaq jaq, malaikat ndeq tao tesogoq. Sogoq siq dengan nine, dengan malaikat ndeq mele nine, ndaraq napsu. Sogoq siq kepeng, ndeq mele kepeng. Sogoq ni siq cumiq, ndaraq cumiq endah tu. Ane, toros doang terus. Karena sifat malaikat niki la ya'sunallah ma amarahum. Mun wah teperintah siq Allah, ndeq neq kene ndeq malaikat. Ndak ada bilang tidak. Iya doang. Siap. Ndeq maraq manusie, perintah siq Neneq. Ini kene aoq, ini kene ndeq. Sembahyang dengan pacu jaq nggih. Mun dengan lengi kafir, ndeq kune. No, sifat manusie sen. Alhamaha fujuraha wa taqwaha. Timaq Neneq perintah manusie seni. Ndeq, ini kene aoq, ini kene ndeq. Apalagi ne manusie perintah. Maka lamun perintah beja jari bayi pelungguh ndaq sili laloq mun kene ndeq. Neneq doang lueq kene ndeq. Ndeq. Nah. Aku mudah-mudahan taq beja jari jaq soleh-soleh. Bakti kepada kedua orang tua, berbakti kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul. Aku malaikat jaq ndaraq kene ndeq. Ibu ndaraq dose malaikat. Ndeq bani kene ndeq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai suruh sujud jok Nabi Adam, mele sujud. Illa iblis, kecuali iblis. Iblis doang ndeq mele mati. Jadi malaikat mun disuruh geret dengan dalem nerake, geret. Jauq juk nerake karena timbangan kebaikannya lebih ringan daripada keburukannya. Tapi insya Allah pelungguh yang termasuk lebih berat sesolah. Lueqan solah gaweq, ya kan? Andeq neraq dose, insya Allah sekeco. Mudah-mudahan. Nah, pelungguh niki rajin sembahyang, rajin puase, rajin ngaji, lueqan pahale, insya Allah. Andeq ndeq gaweq dose sekeco, sekedar nyumpaq sekeco. Ndaraq kira nyumpaq. Dari orang batur sekediq jok biase. Ndaq kuat laloq no bae. Nggih? Laguq mun bau jani ndeq, adeq saq ndaraq dose. Nah, itu. Nah, iki araq hadis niki tentang timbangan. Timbangan amal ibadah lemaq berembe. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kana yaumul qiyamah," apabila datang hari kiamat, "yudha'ul mizan," ditaruh timbangan. Oloq timbangan, siapa timbangan? Timbangan canggih, ndeq berhubung timbangan niki. Ndeq maraq mangkin tepeken, ini berhubung timbangan niki. Pire tie sai kilo? Batu sing koloqan besi berani tu bawaq. Berat. Nggih. Amen nola gitu. Amun lemaq leq akhirat jaq ndaraq tao berogong-rogong. Timbangan pas. Faya'ti bi ahli shalah. Tesuruq dateng saq rajin sembahyang. Amal ibadah sembahyang paling julun timbang, periksa. Amal sembahyang. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah shalatu. Pegawean saq pertame kali teperiksa lemaq leq jelo kiamat, sembahyang. Amun bagus nilai sembahyang lime waktu pelungguh, insya Allah gampang urusan ibadah saq lain. Laguq lamun nilai sembahyang lime waktu telengi, nah, berat urusan ibadah saq lain, ketat. Ni narari ni, amaq kake ni sembahyang telengi nilai. Sembahyang ni keruan tadah. Lalu ngiring, ndeq sembahyang. Zohor, asar, magrib, tendos. Lengi nilai. Akhirnya, karena ibadah sembahyangnya lengi nilai, ketat pemeriksaan puase. Mule jaq, mun bagus nilai sembahyang, puase niki seriuk-riuk leman jaoq. Awas, salah. Laguq lamun lengi nilai sembahyang, beh, periksa detail. Landong penyumpaq-nyumpaq nembe kesenggitan. Kesenggitan, teteq bengek keno, beh, kesenggitan. Wayen mun solah sembahyang, araq jago lengi-lengi pegawean nu ndeqn pedas ya malik. Laguq lamun lengi jaq, an, ndeqn pedas. Angkaq mun mele ringan urusan tiang pelungguh lemaq waktu perhitungan malaikat, maka jaga salat lima waktu. Itu salah satu kunci. Fayuwaffawna ujurahum bil mizan. Nah, sembahyang niki tetimbang. Timbang. Berat nilai sembahyang. Laguq masih semaiq leq timbangan. Baun tetimbang. Summa yu'ta bi ahli shaum. Tapi nushin bi ahli hajj. Tempuh dengan saq wah gaweq haji. Timbang pahale haji. Fayuwaffawna ujurahum bil mizan. Beleq pahale haji, laguq baun semaiq tetimbangan seni. Masih bau tekasaq. Normal timbang. Berat. Summa yu'ta bi ahlil bala. Nah, kemudian setelah itu kedatangan dengan saq girang tuji siq berbagai macam ujian musibah. Datengan pahala sabar terhadap ujian Allah. Datengan pahala. Dengan saq girang teuji musibah, tebilin mate, araq mauq musibah macem, sabar laguq. Sakit jengkun sabar, araq kurang sehat sabar, araq jage tan rugi makon sabar. Deh. Sabar terhadap ujian Allah niki timbang. La yunsabu lahum mizan. Ternyata ujian sabar terhadap musibah itu ndeqn bau semaiq, ndeqn bau kawaq, ndeqn bau kasaq siq timbangan kebaikan niki siq berat. Ndeqn bau tekasaq pahala sabar terhadap ujian balaq dari Allah itu. Siq berat. Yang baruq baca hadis niki, masya Allah. Ya. Wala yansyura lahum diwan. Al jaridatul hisab. Dan pahala dari dengan sabar terhadap ujian Allah, terhadap musibah dari Allah itu, la yansyura lahum diwan. Ndeqn bau semaiq leq catatan malaikat siq lueq. Nah, niki. Wa yuwaffawna ujurahum bighairi hisab. Maka malaikat bingung mbe tokeq koloq catatan pahala saq lueq laloq seni. Maka ditulis di catatan malaikat, udah pahalanya ini nggak terhitung saking banyak. Dan lain-lain, lamun bahasa pelungguh niki. Wah, lueq laloq. Hatta yatamanna ahlul afiyah an law kanu bimanzilatihim min kasrati tsawabillahi ta'ala. Sehingga dengan saq ndeq mauq pahala leman ujian, leman kesabaran, ndeq lueq dan teuji siq Neneq, mele temauq pahala lueq maraq dengan saq sabar teuji siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye kenen hadis Nabi saq girang dengah leq takziah kubur. Innama yuwaffawna ujurahum, innama yuwaffas, kalau ayat Allah itu mungkin firman Allah, innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Pahala dengan sabar no ndeqn bau tetung siq lueq. Kan rate-rate tiang pelungguh araq doang siq susah kan? Araq doang mauq musibah. Ndaraq dengan saq lonto-lonto seneng doang ndeqn araq. Kadang-kadang ticat kesusahan siq Neneq no ye tande tekangen siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang sengaje tican penyakit siq Neneq, adeq saq tican pahale beleq siq Allah. Ye langan tampunan dose siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang dimin wah sakit dengan, ye taon lebih enget ojok Neneq daripada saq sehat. Nangken saq masih sehat, raselin montor macam boba, boba. Sembahyang sekedar. Dimin wah sakit separuh. Ye taon, astagfirullahaladzim, kamu ni lalo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami lalo ujian leman Allah. Itu kadang-kadang cara Allah supaya kita ingat lagi kepada Allah, jangan sampai kita lupa terus. Adeq saq tulak ngerepaq jok Neneq pikiran seni dan pikiran dunia doang. Kadang kita tegur siq Allah. Nangken saq masih bajang, lapusit kelor, bobak, bobak. Beridap, sehat doang selanjut. Ticat ujian siq Neneq sakit. Ye but sadar. Oh, ternyata umur kuah toaq. Umur kuah beleq anan. Araq ndeq tekanggo. Masih bajang, japet kelor, kanggo doang. Dimin tuah lingsir, beloqan umur, mulai ndeq kanggo. Dure ndeq kanggo kemaiq. Ndeq kanggo kelor manis-manis, takut gula darah. Ndeq kanggo bembeq, takut darah tinggi. Mule nyeken saq masih dare bajang, la ilaha illallah. Lantung-lantung baduk nebis. Dah lingsir ambun peneng te. Sebenarnya cara teperinget siq Allah Subhanahu wa Taala, oh, side ni panjak aku. Aku pinaq. Inget ojok aku. Ndaq barang ndi meq kekel leq dunie sen, em tulak doang jok aku, berem-berem meq gagah menjadi manusie. Em tulak untuk mempertanggungjawabkan napi pegawean laeq leq dunie. Peringet siq Neneq niki. Namun dengan saq bau sadar, syukur dengan peringatan Allah itu, dengan penyakit musibah saq tican. Mbe aran dengan sadar, tegur siq Allah. Oh, demikian penyakit sabar. Allah leman. Nunit dengan. Adeq saq inget jage ojok alam akhirat, adeq saq iniq pacu jage gawe solah. Adeq inget jage ojok mati, can penyakit siq Allah. Dengan jaq kenaq unin mikir. Dengan separuh tujin siq Neneq nyumpaq. Siq keruan tadah, kuat bejumat, rajin bilang waktu sembahyang, angkaq melo tegaweq siq Neneq. Ngerumun. Ite manusie seni tidak ada lain ketika kita dapat musibah. Apa? Wasta'inu bis sabri was salat. Obat musibah itu sabar dan salat. Sere sabar, sere ringan. Makin kita dekat dengan Allah dengan salat, insya Allah musibah itu makin ringan rasanya. Oke? Jadi niki. Jadi, lemaq leq hari kiamat, timbang pahale sembahyang berat, baun laguq semaiq leq timbangan. Tetimbang pahale haji berat, masih laguq bau semaiq leq timbangan. Giliran tetimbang pahale sabar terhadap musibah dari Allah, ndeqn bau semaiq leq timbangan malaikat. Siq lueq laloq pahale. Ndeqn bau semaiq leq catetan malaikat. Siq lueq laloq pahale. Iye kene neno. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Pahale dengan sabar no iye beleq laloq sampe ndeqn bau tetung, sampe ndeq bau semaiq leq timbangan, sampe ndeq bau semaiq leq catetan malaikat. Siq beleq pahale. Iye pun beleq laloq pahale endah puase bulan Ramadan. Karena iye pun puase tiang pelungguh dasarnya karena sabar pertama. Sabar ndeq bekelor leman kelemaq sampe pian magrib. Berembe-rembe kemelet kelor bakso, sabar. Berembe-rembe kemelet kelor polek, sabar. Ngan teman jaq kanggo, bare jaq bih doang, magrib bare. Wow, dengan teman. Laguq masih jaoq magrib, masa penumpuk kakenan tu julun moye. Tiang jaq bapaq demang kemenun tano ni naraq dengan kene meno eleq tiang. Tiang jaq leman jam 5 leman waktu satu pukul tu julu kakenan bapaq. Demang keboyen. Demen de julu kene polek macem ruen, boye ke doang leman jam 5. Demen. Nah, tiang nyandik tau. Bare pare-pare magrib buk toko lu. Ni jaru 5.30 saq toko lu, ah. Demen lu ni. Aneh mule itan demen nyak kembe. Munasan kamu lu berembe lamun tak menukang pun, Bau ndak celet nggak baik. Oke. Tapi pas apa? Beleqan pahale dengan sabar, syukur. Mbe beleqan pahale sabar, bege syukur. Memang lamun sabar niki kan yuwaffawna ajrahum bighairi hisab. Itu tidak bisa dihitung pahalanya. Ini pahala bersyukur juga besar. Nggih. Laguq dalam kenyataan, kadang syukur itu lebih sulit daripada sabar. Dengan lamun sugih kadang lupa ojok Allah. Dengan saq paling Teuji siq Allah dengan nikmat yang berlimpah itu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu kekuasaannya, kerajaannya lebih besar dari Firaun. Laguq Nabi Sulaiman diman meno keluiq kerajaan, kebeliq harte, keluiq harte, kebeliq kerajaan luar biase. Tapi manik Nabi Sulaiman, "Hadza min fadli Rabbi liyabluwani am asykur am akfur." Ini adalah nikmat dari Allah untuk menguji saya, apakah saya bersyukur apa tidak. Laguq rate-rate para nabi itu diuji dengan kesulitan. Nabi Ayub sakit parah sampai bertahun-tahun. Nabi Muhammad diuji dengan kesulitan dalam peperangan. Nabi Musa juga begitu. Ya, kalau melihat dari ungkapan "Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab", pahala sabar itu jauh sangat lebih besar, sangat besar dibanding pahala-pahala yang lain. Walaupun semuanya besar. Oke? Sabar. Termasuk sabar mendapat nikmat juga sabar diuji. Harus syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Searan nikmat niki ndaq paran yang dimin beleq doang buat syukur. Oke? Ndaq paran yang dimin beleq bae. Beleq mobil doang buat kan alhamdulillah. Oke? Dengan dimino sakit pun beridap, berembe ke nikmat searan bekelor. Dimino sakit penenteng but taon, berembe ke nikmat nyerioq. Nikmat penenteng. Dimin tuah sakit naen, ie but taon berembe ke beleq nikmat naen. Nggih? Nah, niki. Araqne. Arba'atun, arba'atu asya' la ya'rifu qadraha illa arba'ah. Araq empat macem saq ndeq taon ukuran kebeleqn setelah telang nikmat sen. Asy-syababu la ya'rifu qadrahu illa syuyukh. Berembe nikmat bajang saq paling taoq nenoq adalah dengan lingsir. Berembe nikmat bajang. Itu ada ndeq. Masih bajang gak laeq umur ni. Iya. Kadi jaq kadi. Ya, bung kanak bajang kadang ndeqman taon berembe berhargen searan bajang. Teteh-teteh nae masa mudanya dengan hura-hura. Teteh nae masa muda nesin bejoraq berayean doang. Dimin tuah lingsir ibu tenyesal. Oh, iye, aran berharge searan bajang. Ndeq ke taon, mun idap tuah lingsir jelae. Kerajin loaq. Ngunin kan? Lingsir. Iye, bu taon berembe berharge searan bajang. Wal afiyah la ya'rifu qadraha illa ahlil bala. Illa ahlil bala. Berembe nikmat searan molah, baruq ketaon dimin tuah mauq musibah. Wasihah la ya'rifu qadraha illal marda. Dan nikmat sehat niki bu taon wah saq sakit. Nih. Wal hayatu la ya'rifu qadraha illal maut. Dan berembe berharge searan idup seni, bu taon lemaq dimin tuah mati. Dengan mati paling taon betapa berharganya searan idup niki. Dimin tame dengan jok dalam kubur, ie bu taon. Dateng pahale sembahyang, dateng pahale puase, kawan gaweq dateng pahale ngaji. Cemooh untung kelaeq pacu. Laguq lamun ndeq pacu, pite pahale sembahyang sekedar, tunde naraq. Pite pahale ngaji ndaraq. Pite pahale puase ndaraq. Susah dalam kubur. Sampai-sampai ngendeng jok Allah, nunas jok Allah. Rabbirji'uni la'alli a'malu shalihah. Eh, Neneq Kaji. Tulak kamaq sementaq idup. Leq pacu doang. Kembeq? Mele tulak. Ie taoq sadar dengan ie bedimin wah mate. Ternyate idup leq dunie niki sangat-sangat berharge. Ie taoq pete pahale. Ie taoq pete bekel saq dait lemaq dalem kubur. Lamun dah tame dalem kubur, jaq engkah tao pete andiq ape-ape. Engkah tao pete andiq tepahale. Mun bedoe pengater saq telu, jaq syukur. Sadaqatin jariyah. Nah, masih tetep ngalir ojok dalem kubur. Sedekah jariyah. Wah, tenyogolan ke masjid. Masjid guru, misal. Tekadun ngaji, tekadun sembahyang berjamaah, ngalir pahale dalem kubur. Mauq setoran tetep. Au ilmin yuntafa'u bihi, atau ilmu saq bermanfaat. Wah tajah bayi tengaji laeq. Wah tenaq dengan leq tengaji, tetep ngaji dengan sesi tenaq sene. Betenaq juk saq solah termasuk ngajahan endah. Bayi siq tajah Iqra ngajahan endah aranne. Amal jariah sene. Ndeq mesti jari guru leq madrasah bae, betemoq pahale amal jariah bagi ilmu. Ngajah leq musola, ngajah leq masjid, ngajah leq bale, ajah bayi baloq, ajah kanak-kanak kocet niki. Saq solah-solah. Termasuk amal jariah. Andin gaweq tetep lemaq siq tajahan seno. Walaupun pelungguh leq dalem kubur, tetep ngelek pahale. Sedekah saq paling hebat itu adalah sedekah ilmu. Ie paling hebat. Lebih hebat dari sedekah harta. Hebatan, lueqan pahale sedekah ilmu banding sedekah harte. Ie ndeq kanggo males ngajahan. Maraq tiang niki, mudah-mudahan termasuk sedekah ilmu. Bait leq kitab, bait leq Al-Quran, bait leq hadis, bait leq manik ulama. Wah, sedekah aja pelungguh. Syukur saq mele terimaq, ya kan? Beleqan pahale besedekah siq ilmu banding besedekah isiq harte. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah itu, manik Nabi, mencegah atau menolak musibah, menolak bala. Sehingga manik ulama, al-alimu tadfa'ul bala juga. Orang alim itu bisa menolak bala juga. Karena dia bersedekah dengan ilmunya. Sehingga lamun undang dengan alim, ulama, ojok gedeng pelungguh, salah satu care tolak bala nih. Karena orang alim itu menolak bala. Undang ulama, undang dengan pacu, ustaz, soleh-soleh yang suka bersedekah dengan ilmu, itu bisa menolak bala. Menolak mara bahaya. Laguq pelungguh kita kan genem undang dengan pacu soleh. Laguq tiang ndeq, oh, ya, anda buat tuan guru doang, lueq undang. Lagi bulan Maulid. Ndeq bulan Maulid, macam undangan beliau kan. Ayahanda, tuan guru, tuan guru, lingsir-lingsir, macam undangan. Baru mun undang ni, "Silaq, Bapak." "Eh, mesaq itu." "Ya, pelungguh tepite." "Eh, dengan serosen ni, dia dah." Itu. Lueq. Memang bagus dari jamaah. Amun hadir ayahanda Pak Tuan Guru jaq sekedar tokol anget, tidak. Itu jamaah. Apa nyaga anget nih, Kak? Berkah kena, kena, kena. Ndeq. Nah, itu bisa menolak bala. Kehadiran orang alim, orang berilmu di rumah kita, tempat kita itu. Karena orang alim itu suka bersedekah dengan ilmu. Nah, ya. Apa ya, Ra? Nerima sedekah beleq pahalene. Beleq pahale ni terima sedekah. Nie doang beleq pahale doang. Longah endah terima. Beleq pahale endah. Maraq isiq saq pengajian Rebo Sawi. Mun tengaji timaq tegedok mauq tepahale. Laguq ndaraq gedok kete. Araq dengan beketuan, "Nanti tegedok bapak mauq tepahale leq ngaji uni." Mauq pahale dengan begedok uni. Laguq lamun kedereq bater milu noh, kedereq bareh uni. Ade saq ndeq pedas laloq ruwet gedok. Pokok hadir bae. Masalah telupaq di medoleq bareh jaq nomor 10. Nah, mule ndeq kemeleq nie gedok, insya Allah mauq beleq pahale ni. Nggih. Ah, udah bapak beketuan, wi bapak pat. Ande di medoleq. Ndaraq setengat kuning pengajian sano. Mauq pahale, beleq pahale. Timaq denget. Saran ulun manusie niki, ye model. Side lueq ilmu leq dalem otak ulun niki. Side ndaraq idap. Lamun kanti dengan mesaqan paling penter nih barandi, ye tanden masih perlu ngaji. Nggih. Lamun kanti lah aku doang paling alim. Nah, itu. Suruq lo ngaji malik nih. Ye tanden. Iya, apa namanya itu? Tong kosong nyaring bunyinya. Ye tanden tong ndaraq isin, lamun kanti ndeq keruan raos. Mesaq nang paling hebat. Lamun dengan saq berisi ne maraq misal pare, sire lueq isin ondo tawadu. Pelungguh rajin ngaji, sire kosong, idap ape mauq. Ye tanden sire berisi. Pare lamun berisi kurang, kurang dan kiri kanan. Araqan rebaq daripade neq macem mentang. Lamun ndeqman berisi jaq. Kelep siq angin, tolin angin, tolain, tolin angin, tolain. Lamun nah berisi pare, araqan rebaq daripade neq lueq kentan. Saking tawaduknya itu. Ya. Maka jangan tertipu oleh pare yang ribut. Lamun kanti ribut laloq pare siq angin, ndeqman buaq. Nah, buaq jaq sepi. Ndeq lueq raos. Nggih? Nah, awak tu pahale. Sehingga lamun rajin ngaji, sire ndaraq idap, baru ilmu. Sire pacu dengan, sire tinggi derajat di hadapan Allah, sire bedose idap. Mun dengan tele, sekali sembahyang seminggu, dia kepacu idap. Mule ndeq kira sembahyang, tumben tae. Tumben sembahyang, lei hebat idap. Nggih. Kace niki, kace. Mun mones gati. Sekeq doang tai kelekit, pedas rue. Laguq lamun wah kotor, manuk nempel tending sengitang. Det. Sehingga maksud niki, sirin pacu dengan, sirin rapet jok Neneq. Dose saq kocet-kocet, bih pedas. Sirin pedas dose saq silau. Nyumpaq sekecot doang, nyesel lalo. Astagfirullah. Astagfirullah. Nyesel. Serioq aurat dengan, salaq, astagfirullah. Pedas idap dose. Sirin pacu dengan, sirin tinggi derajat. Laguq lamun peteng ate dengan, dose beleq-beleq masih mesang doang idap. Aduh, kamu baru cerigen, enem aku, 10 ni, sejelo. Ha, sire mesang, sire bangge. Berat dose sen. Sire mesang idap. Nah, itu. Jadi, timaq te ndeq dengah, ndeq te ngaji, mauq te pahale. Araq istilah. Kedereq dengan milu kedereq. Laguq ndaraq gedok ati, jaq, ndaq tersinggung. Laguq ndeq, jaran tersinggung dengan gedok, jaq. Ndeq dengah soal ape unin bapak sejaq. Ndeqne dengah. Laguq ndaraq gedong, yakin gede. Ndaraq gede. Ndaq ngerumun tu muri. Mbe leman taoq gedok si bapaq. Nah, ndeq taoq sai-sai gedok tiang. Ndeq gedok tiang bapaq, cuma kurang penengah. Kan wah ceritaan tenaq kanak lalo ngaji jok ke Mataram, Hilal seno. Mesir taun S2. Syekh Muhammad ngaji dengan julun tuan guru, tuan guru tamatan Timur Tengah. Mu kadang Syekh Muhammad dengan begolohan sekali waktu. Imin begolohan Syekh, ya batur kan paham. Saq paham. Kedereq temilu batur-batur saq paham bahasa Arab. Mu kanak saq ndeq paham, dengan ndeq paham, dengan kedereq dia. Ngomong, nggak meleng. Ibu kena Hilal. Namun dengan kedereq, milu kedereq. Ende ndeq pedas ruem, ndeq mantok kena neseh, mana kena. Oh, nggih, kena bapak, mana. Bareh di Mesir dengan kedereq. Leman eno, kerasan ni apa kedereq ni? Wah, bukan kedereq dulu. Bareh pikiran kena. Nah, ndeq, ndeq. Beri perhatian. Tiang kalau ngaji, macam ngaji bar jamaah, macam kemele. Wah, be iye bengkah jamaah dende. Tutup bae. Bareh nyuba apa? Beloqan. Ya, lungguh mele belong doang. Side karing momot doang. Ite ne kawak biwih 2 jam. Dia mau undang ngaji, dia macam sepit, mau tengah macam. Jam pire acara ente? Jam 2, Bapak. Sampai seberapa waktu? Sampai asar. Itu. Mungkin datang jam 2 mulai ngaji, berarti sejam setengah lebih ke ngaji. Bareh be jam setengah 3 datang. Madokan sampai 2 jam yang ngaji, udah biasa. Sejam biasa. Sejam target. Berarti lah jam 9 sampai 10. Ane lebih, lebih sekediq. Ane ne kurang, kurang sekediq. Aku pelungguh jadi kembe lebih, karena ndeq dengah doang. Ane tengah andot, bau tengah angguq sekediq-kediq. Lima tedem beli pahala. Bapak di kena lima tedem beli pahala langsung cegah. Lah, aduh. Laguq ni jari tedem ni. Ruan doang mesare bapak ni. Laguq dengah. Laguq separo je tetu tedem. Laguq kasih husuk separo dengah. Tiang doang ngaji salatiyah laeq, sih penerangan tedem. Ngandut laluq keluar. Laguq tetep ngaji. Laguq mun salatiyah dot bani tedem, siap-siap kesuruh nganjeng. Sisa. Gom ya walad. Oh, sama urut tedem no. Tui. Suruh nganjeng. Nganjeng batur, nganjeng tan tedem. Tempelek terus. Ndeq bani tedem terus salatiyah. Laguq sing ngandut tedem. Laguq araq sih saq. Ndin aku ni keparan. Syekh saq tidak peduli lah. Araq Syekh Abdul Karim aran. Syekh Abdul Karim. No jam ada dua telu tuis. Sisen lebih melekuk doa bae. Ngaji bae. Araq model Syekh sama. Syekh Abdul Karim aran. Be, lampar bater. Udit meja dengan ten. Ada dua telu tuis nerangan. Ah, lamun Syekh Mustafa aran, Syekh Mustafa no jandit kanggo. Nganggu ndit kanggo. Yang ke salatiyah. Tegal kita. Lemaq. Ngaji leman jam 8 sampai jam 10 gitu. 2 jam. Batur seleq juluk menintan ngaji. Tedem. Lalu kita petih. Ndeq sili sisih. Teparan boye kitab. Mun tiang siq ngandut, ndeq bani nondok bareh tedem. Meni nentang tiang. Adeq sampe tedem inangan terus. Mau meni tedem. Ayo pedas terus, suruh nganjeng. Meni entan kan, adeq sampe tedem inangan kan, serius ngangas. Kan pedas ruen kan. Mau meni entan mate. Usurut dong nganjeng. Batur sama nintan tedem, ndeq pedas. Ndeq disuruh nganjeng. Salah akal tu ni minangan. Pendeta. Aku jarang, ndeq bilang waktu. Kali waktu. Udah gemes, seh, kalau latihan. Salah entan, ya. Beblek siq selang. Selang siq beblek tu. Ndeq selang marate. Selang saq leq dalem no araq besi, dalem. Melengket besi. Kuat. Le, no bekaq. Ndeq telatan sugul leman jeding wah tame. Tame sekolah, telat sugul leman jeding, ya. Ya wala. Sugul. Momo batur dalem jeding. Ndeq bani ngelawan. Belian ie endah, ambil guru endah. Nah. Itu aja masih boto waktu salat ya. Selang pil mereka wah. Sakitan siq sabuk. Salat ya. Tiang kan bapak ti gemes lah. Gemasin, gemesan seh salat ya. Gemes. Tuan bae batur-batur salat ya. Walaupun ndeq lapuq gemes. Kedue, telu, empat. Ndeq lapuq seh salat ya gemes. Kedue lah. Ngono. Iya. Laguq ulama doang boleh belek, ndeq tebani macem-macem. Dengan, ya, doe. Ya. Doe. Jadi itu. Jadi, pahala kan ilmu, sedekah dengan ilmu pahala. Sedekah dengan harta juga besar pahala. Lagi tebeng dengan buke, ngerawi. Oh iya, tiang doang ni. Jazakumullah khairan jazaa. Mudah-mudahan tebales ya Allah dengan sebaik-baik balasan, jok selapuq dengan saq sedekah isiq kaputan bulan Ramadan di Pondok Pesantren Darul Furqan Mengkuru. Uwah doang rate-rate niki deh. Kecuali saq ndeq uwah. Lemaq, insyaallah. Mudah-mudahan saq bedait terus leman beke bulan Ramadan selanjutnya. Deh, adeq te mauq buke malik. Adeq mauq tunggu buke malik, nikmat buke. Laguq araq dengan beketuan. Mbe bagusan te siq kurme juluq siq tebuke. Aiq enem kurme, buq sembahyang. Bareh toq tebesuh setelah sembahyang. Atau besuh juluq, buq sembahyang. Mbe bagusan. Jari hilap ulama. Mbe solahan. Kan araq due model tiang pelungguh niki kan. Araq saq gumanen ngenem adeq kurme doang, langsung sembahyang, bareh tanah. Ngelanjutan besuh. Araq saq besuh juluq, ibu sembahyang. Ah, niki jaq tiang tame jaq ketu. Besuh juluq. Besuh juluq, ie baruq sembahyang. Nah, tiang tu lintang. Amun Bapak Tuan Guru, Ayahanda jaq kurme juluq sekedar. Ambil solahan. Solah doang dua. Tergantung situasi. Intinya, jangan sampai sholat itu jadi korban. Menurut mazhab Maliki, solahan kurme juluq sekedar, ibu sembahyang bareh ni besuh. Kalau menurut mazhab Syafi'i, kalau nggak salah itu besuh juluq buat sembahyang. Mbe tu bait tergantung pribadi tiang pelungguh masing-masing. Sambil tekadu. Lamun pelungguh biasa besuh juluq buat sembahyang, iya wah kadu anu. Lamun tak biasa besuh juluq, iya buat te sembahyang. Ndaq retes-retes nyobaan siq kurme juluq buat sembahyang. Oh, bareh ni keruan tadah sembahyang terus. Allahu Akbar. Lupaq kudung polek senoq baruq. Be, masih kanak kena ngan. Bain di nangen ni, sembihan polek. Lupaq kudung empaq no baruq, ya Allah, meoh no baruq ngerame. Iya doang nangen. Macet. Eh, lapah. Hingga jelap, eh, Allah, Allah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ngebah sembahyang leq keruan tadah. Nah, niki. Embe sah solah. Lamun tu biasa siq kurme doang, siq aiq doang, sembahyang biasa dah solah angen sembahyang. Iya kadu. Makruh rukuk sana. Makruh rukuk. Laguq ngerukuk doang enti ni, bapak di ngerukuk. Peteng pengerukuk bapak. Ndeq bani kena haram, lamun ente jaq rukuk. Jadi ulama niki masalah rukuk. Araq kena haram, araq. Araq kena makruh, araq. Araq kena mubah, lamun jari wah tetep. Mbe lintame pelungguh saq girang ngerukuk ti? Makruh wah aneh. Ndaq kena sunnah jaq. Makruh lintame pelungguh sami jaq niki. Saq ngerukuk-rukuk. Soal ndaraq kena kan? Timaq te ndeq ngerukuk, ndeq kembe-kembe. Gimana meli bayarne? Mau ngemot, bekepek. Makruh paling tame. Ndeq bedose, ndeq mauq pahale. Ndeq bedose, ndeq mauq pahale. Rukuk niki. Ya, solah aneh mako endah tejual, kena dan bejual. Halal wah aneh. Halal. Sinjuk. Ndeq. No, rukuk seno. Laguq nine jaq ndaq ngerukuk. Araq dengan nine ngerukuk. Tuan guru doang lueq ngerukuk, tuan guru dengan. Batur tiang tuan guru lueq ngerukuk. Mun kanti tepung jubah dari setaun nak ngerukuk nah. Tepung, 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 ones motor. Kiring meh tepung. Aram kendeq nyampah aku bikin kendeq ngerukuk ni. Ya, tukang sebaru tebalik. Tukang. Selalu meleser, selalu dia mele lepas rukuk. Yo ni kena tukang tebalik. Eh, tukang. Hebat rukuk ndeh ni kena. Sampai meleser begawean dia mele. Kau memet dia ni. Ikan mun pentol lepas meh julu ni. Nasi lepas meh julu. Lalu merukuk jaq kawan temet dah. Oke. Nah, laguq makruh paling tame berukuk jaq. Rukuk. Eh, isin sehat dengan separuh. Ndeq kapaq bele dengan ngerokok niki. Isin tenang pikiran, isin sehat. Jangan ngerokok ni dokter. Dokter saq ndeq ngerokok juluan mate. Separo. Dengan ngerokok bilang umur. Mudah pade belo umur, kelap. Sehat walafiat, gitu ate. Anu wah cerite pelungguh, cerite dokter, bedoe pasien, tukang rokok. Wah, toaq. Periksa-periksa siq dokter tie. "Papuq ngerokok mene?" "Eh, tiang, Pak Dokter, lemang baruq lahir, masih kocet, waktu ngerokok sampai meniq toaq," konen. Mun kene siq dokter seno. "Papuq," konen. "Ande me kumpulan kepeng sesi beli rokok, sampai meniq toaq, ngerokok lemang masih bajang. Wah, mauq beli kapal," konen. Nah, tersinggung. Kenapa? Kurang ajar dokter. "Side, Pak Dokter, ngerokok?" Moning kene siq papuq seno. "Nah, aku jaq ndeq ngerokok, lemang aku masih bajang sampai meniq toaq ndeq ngerokok." "Pire kapal tanah ni, wah?" Ya, dia jawab. Balas siq dengan seno. Jadi, lamun tebuke siq rokok, ya, makruh, kurang bagus. Kurme, aiq, saq mateng-mateng. Ngembe saq mateng-mateng, adeq saq aru tulak balung. Lamun siq saq mateng-mateng. Nyelam tulak balung, isiq kurme, isiq mateng-mateng. Es, ya, bagus es endah. Laguq menurut ilmu kesehatan kurang solah. Jadi, lalu es. Nah, itu ya. Jam pire, Wan? والحياة لا يعرف قدرها إلا الموت. Jadi, hanya orang yang sudah mati yang mengetahui betapa berharganya hidup di dunia ini. Dunia ini memang rendah dibanding akhirat. Cuman, hanya di dunia kita bisa cari bekal untuk akhirat. Dunia ini لغو ولهو, senda gurau saja. Laguq enggak waktu di dunia ini itu bete bekal lemaq di akhirat. Jadi, mun tame ojok kubur dengan, wah, bih waktu. Bete bekal sendait. Lamun kanti masih idup mangkin, ie tante masih tican kesempatan siq Neneq bete bekal. Ndaq sie-sieang. Mun kanti masih sehat, ie tante tican siq Neneq kesempatan, adin saraq kesempatan gaweq sembahyang, puase. Kadu kesehatan ojok tesolah. Ndaq sie-sieang kesehatan. Mun masih penenteng tesehat, naen tesehat, awak tesehat, ie tante masih tican kesempatan siq Neneq kadu kesehatan seno ojok tesolah. Ndaq sieang. Adin sendeq nyesel lemaq. Di dalam kubur, adin ndeq nyesel lemaq. Di alam akhirat. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Pade itung ediq, periksa ediq leman mangkin. Sendeqman teperiksa lemaq leq akhirat. Sendeqman teperiksa leq alam kubur. Sendeqman teperiksa sembahyang siq malaikat, ite periksaan ediq mangkin. Sendeqman teperiksaan puase siq malaikat, periksaan ediq tejulu. Kenaq kentan sembahyang, kenaq kentan puase. Sendeqman teperiksa siq malaikat amal ibadah pegawean, mangkin teperiksa ediq. Rajin kelo ngaji atau ndeq? Rajin besedekah, rajin gaweq solah. Periksa diriq tejulu mangkin. Sendeqman teperiksa lemaq leq dalem kubur. Lamun rajin periksa ediq mangkin, but kerisaq saq lengi-lengi, lemaq dime teperiksa siq malaikat. Lancar bejawab, taun bejawab. Rajin sembahyang papuq, rajin. Rajin puase, rajin. Rajin ngaji, rajin. Rajin ibadah, rajin. Wah, periksa ediq tejuluan. Tenang, dime teperiksa. Araq pemeriksaan polisi tu pegondang. Dime berangkat kadu montor, periksa ediq tejulu. Wah tejauq SIM atau ndeq. Wah tejauq STNK atau ndeq. Helm wah tejauq atau ndeq. Bensin wah araq atau ndeq? Periksa julu. Nanti sebareh diriq berhadapan dengan polisi, wah siap, tenang. Iman gagah-gagah polisi beleq awak. Tenang. Lime malaikat berembe rue dalem kubur laguq siap pelungguh siq jawaban leman dunie. Tenang kita. Polisi, malaikat, lamun serioq dengan tenang, muat siq serioq siq polisi separuh. Nah, leger ruen tie aja. Montor dengan masih jauh. Maling wah tie ruen. Ndeq naraq SIM wah tie ruen muat. Ruan ruen dengan saq ndeq bedoe SIM liwat bagi polisi. Ndeq nah majek tie 10 taun. Ndeq nah majek, DR wah mati. Senggit. Ober ni siq polisi leman ruen muat doang. Malaikat meno leq dalem kubur. Naraq ari ndeq kira sembahyang lah. Pedas ruen takut tie. Siapan begitik tie ni kan. Ndak sama no. Laguq lamun, "Ya ayyatuhan nafsul mutmain." Oh, yang masuk ini jiwa yang tenang. Membawa ibadah yang banyak, membawa pahala banyak, rajin sembahyang, rajin puasa, jiwanya tenang menghadapi malaikat. Tenang. Karena udah siap dengan jawaban. Irji'i ila, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila kunin, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Oh, tame juk dalam golongan orang yang diridhoi dan masuklah ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini. Mudah-mudahan tiang pelungguh selamet dunia, selamet akhirat. Laguq ndaraq jamaah haji te deh. Lamun araq jamaah haji je, terus haji sekediq sebenar. Ayo. Pelungguh haji? Iya, dah haji mangkin. Tahun depan. Oh, insya Allah. Lemaq tahun depan. Oh, nggih, nggih, nggih. Baun masih leman mangkin. Baun leman mangkin, leman beraja haji, bace-bace buku, misalkan. Nggih, tentu. Mudah-mudahan saq araq nasib tiang pelungguh saq ndeqman lapuq. Nan haji niki, mun temilih mauq haji mabrur, dulu siapa leman ndeqman berangkat. Bekal paling hebat dengan haji ni, khairuz zadit taqwa. Pacu-pacu leman mangkin. Ya, kira-kira. Bekal ketakwaan. Ditanden haji itu berhasil, lamun kanti oleh haji sere pacu. Kanti oleh haji sere telenya, dia berhasil haji. Mun kanti setelah sembahyang sere pacu, berhasil sembahyang. Mun kanti setelah puase sere pacu, ye tanden berhasil puase. Tanden haji mabrur, mun kanti sere solah di oleh haji. Itu yang untuk dapat haji yang mabrur itu, pertama, khairuz zadit taqwa. Usahakan bekal utama kita adalah ketakwaan. Selanjutnya adalah fala rafasa. Waktu haji ni ndeq te muni kotor. Ndeq te nyumpah. Ndeq te iur batur. Ndeq muni selengi-lengi. Untuk dapat haji mabrur. Boleh coba tu waktu tu. Wala fusuqa. Saq ketelu, ndeq te gawe dose. Waktu te Mekah. Oh, saq ketelu ni paling susah termasuk. Wala jidala. Ndaq begejuh. Nah, iye sesusah separo niki. Ndaq begejuh. Apalagi te jauq senine semame maraq ketua te. Jauq senine semame te jauq Mekah. Haji, Beleqan coba bikin semesaq. Mbe beleqan coba. Oh, saran terus nina semame, leq bale doang kan iya rue. Apalagi di Mekah. Bareh ini dengan gara-gara sambel, takaq peles, sekat tebukaq. Sekat, lapah kene. Ya Allah, sing peles nini tebukaq ni. Lueq sin lakban, lah sing ni. Lueq sin sederban ni. Batu mate, ngono kan. Mulai. Kamu batu mate. Ah, begejuh wala jidala. Begejuh doang ni. Be, tem kulang sandal baru. Ati te kulo amba, ya. Doh, ulem be kamu, ja. Ah, mulai. Itu namanya jidal. Begejuh. Ini bagi batur, nah ini begejuh. Dia saling kewaq separuh te Mekah. Yang gemas tu ni, dia cari rumuq ku ni. Nah, coba lueq te Mekah. Ya. Lueq coba saq meno-meno wah tajah sini. Ya Allah dalam Al-Quran. Ndeq gawe dose, ndeq muni lengi, ndeq begejuh, itu ringan kelihatannya, tapi berat. Berat. Mun dengan gawe zine jaq kan sulit mungkin kan. Ndeq neneq kene mun mele nemu haji mabrur, ndeq gawe zine. Mun ndaraq dengan gawe zine tu, dengan haji. Tekat. Lamun gawe haji ndaq maling, gampang. Ning oneq ndeq maling. Mau haji mabrur. Mule haji lemaq ndaq paling sandal dengan, gampang. Paling oneq ndeq paling sandal. Capaq tendah. Oh, ni tejuluq ande ndeq tebalaq paling sandal si neneq. Laguq saq tebalaq mun mele haji mabrur, ndaq gawe dose. Ode maupun beleq. Ndaq muni saq lengi, ndaq begejuh. Ane ringan ruan laguq la ilaha illallah. Berat. Berat. Ane pelungguh. Suruq untuk balik. Ndaq bae ngomeh seminggu. Berat atau ndeq? Oh, ndeq tao baing keruan dadah nu. Dikan lamun balaq pelungguh ndaq paling paoq, nggih. Gampang. Ndaq paling sandal batur pesantren deh, nggih. Gampang. Ada sandal. Ndaq paling nyaman dengan deh, gampang. Dapat nyaman nuni, naraq nyaman nuni dengan. Laguq mun tebalaq pelungguh ndaq bae ngomeh sebulan doang. Bae ngomeh sesai, termasuk bayi. Sanggup kira-kira pelungguh? Susah bapak. No. No, ye ujian haji no berat. Ada gampang ndeq ngomeh, gampang ndeq ngeromong, gampang ndeq begejuh. Iye sulit lalo justru dengan lalo haji setelu seni. Tuji si panas bareng. Tuji si telat bis, tuji si telat pesawat, tuji si telat rombongan dateng, telat makanan dateng, macam. Ujiannya banyak waktu haji. Kamu tahu hadapi seno jaq, insyaallah. Mabrur, al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Haji yang mabrur itu tidak lain balasannya kecuali surga. Mudah-mudahan tiang pelungguh selapuq temau gawe ibadah haji. Mudah-mudahan tiang pelungguh selapuq tatung anak jari, bije jari mau gawe haji, mau gawe umroh juga berkali-kali, tidak hanya sekali dua kali. Mudah-mudahan kuat gawe haji, kuat gawe umroh lito-lito. Haji mangkin susah, 20, 30 taun antrian. Laguq umroh jaq piran-piran. Lalo bae, pokokne araq kepeng. Mudah-mudahan umroh bernasib berkali-kali. Nggih, selapuq, lantung keluarge, lantung bai baloq. Adeq tekuat bau gawe haji, kuat gawe umroh. Berkunjung juga ziarah ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Man zarani ba'da wafati, faka'annama zarani ba'da hayat. Man zarani ba'da wafati, faka'annama zarani fi hayati." Sai ziarah jok aku di mingkoh ninggal, pade kene ziarah jok aku lagi masih idup. Man zarani fil Madinah, man zarani kuntu lahu syafi'an wa syahidan. Sai ziarah ojok aku, lemaq yaq keican syafaat lemaq leq jelo kiamat, manik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفع. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في دين مع أهل القطر أنثى والذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرم. نرزق كل حلالا دائما. أتقياء علماء مضى بالخير ونفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، أقر بالرضا منك العيون. اقض عنا ربنا كل الديون.